Hola, vengo un poco bañado en sudor, pero vale la pena. Les voy a enseñar un espectáculo, la verdad, pocas veces visto, al menos por mí, pero vale la pena. Se los recomiendo. Estoy en Chiapas y esto es verdaderamente espectacular. Estoy en la cascada del Chiflón, en Chiapas. La verdad es que han sido varias horas de camino, pero como ven, vale la pena, ¿a poco no?